Nyob zoo ib tsoom mloog uas nej tab tom tig los mloog nrog rau kuv nyob rau lub sij hawm no. Hnub no los yog hmo no mas kuv kuj npaj tau ob peb txoj dab neeg luv luv yuav coj tuaj tham sib txuas pub rau peb sawv daws mloog ua kev lom zem. Zaj no mas yog thaum xyoo 1960 ntawd ces muaj muaj tsov los tom Hmoob tej nyuj tej nees li. Ces Hmoob mus caws phom mus caws nta npuj rau puag tim tej ces tsov los mag. Tej tug ces lawv mus saib ces tuag rhais nrees ntawm rooj nta npuj ntawd, ho tej tug tej thaum ces lawv mus saib ces nti nti kuj dim lawm, rau qhov muaj tej rooj nta npuj ces lawv kuj ua ruaj thiab khov, ces thaum tsov los mag ces tsov rhais nrees ntawd xwb. Ho muaj tej rooj ces lawv ua tsis ruaj tsis tshua khov pes tsawg ces tsov nti nti tsov kuj dim lawm no na. Ces muaj ib tug yawg lub npe hu ua yawg Zam Tsheem xeem Hmoob Vaj, nyob rau lawv lub zos ntawd ces nws kuj yog ib tug txawj txawj neeb txawj yaig txawj khawv koob kawg thiab. Muaj ib hmo ces tus yawg Zam ntawd txawm pw ntawm lub nyuag txaj qhua ntawm tag ntawd, ces pog niam me nyuam pw tom txaj lawm. Ces ua cas sawv daws nyuam qhuav pw ntsiag zog xwb ua cas txawm muaj ob peb tug nyuag poj ntxoog txij ntua li cov me nyuam uas muaj li plaub tsib xyoos ntawd ntag. Yawg txawm pw ua ntsais ntawm rooj txag ntawd ces txawm los sawv peb tug niag zoo li cas ntawd. Ces txawm los hais rau yawg Zam hais tias, Ob, txiv ntxawm, hnov hais tias koj txawj neeb txawj yaig, txawj txawj kho mob kho nkeeg no es, koj mus pab saib peb yawg saib ua cas peb yawg mus raug nta los peb yawg yuav sab tag npaum li, es koj mus saib saib koj puas pab kho tau. Ces yawg Zam txawm teb rau lawv hais tias, Ua li mas nej ua ntej mus kuv mam lawv qab tuaj. Ces cov niag poj ntxoog txawm mus zom zaws rau puag tim ces kaum tsev tag mus ploj tag tid lawm. Ces yawg Zam mam li sawv los mam li nqa nws lub twj neeb ces nws lawv qab mus. Mas zoo nkaus li cov niag poj ntxoog ntawd coj kev mus ces txawm yog saum neej no tsaus ntuj npaum li cas los yog koj mus ces zoo nkaus li yeej pom pom kev cuag nruab hnub nrig li no na. Ces nws txawm mus ces mus txog rau puag tim lub nyuag qab tsuas, cov niag poj ntxoog ntawd mas nyob tib co niag khaub khaub hlab ho plaub hau mas ntxhov hnyo xwb ces niag tsov ces pw tib tug niag ua pa sawv soom ho nplaig ces twb hle ib ya lo av tag li, ntshe niag tsov twb yuav tuag li os. Ces yawg mus saib zoj ces huab yuv mag nta npuj ua nws plab tshab plaws ho lub nyuag qhov ces cev lub nrig mus ces yeej haum li ntag na. Ces cov niag poj ntxoog ces ob niag los ib niag tuav ob sab tes ib niag tuav ob sab taw ho ib niag los mus tuav lub niag taub hau kom niag tsov txhob nti. Ces yawg Zam mus saib saib, yawg Zam mus xuas tes kov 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 sab hauv ua cas ib tug nta npuj dam ntev li ib dos no rau hauv ces yawg Zam muab thau kiag tau los. Yawg Zam thiaj li hais rau cov niag poj ntxoog hais tias, Nyaj tsis ntshai lawm os. Kuv twb kho tau, kuv twb muab tshem tau lawm ces nyaj ob peb hnub saum no nej yawg yuav zoo lawm. Ces yawg Zam cia li tig loo rov qab los. Ces tag kis sawv ntxov ntawd yawg Zam thiaj li hais rau pog Zam hais tias, Ab koj niam, nag hmo lawv tuaj thov kuv mus ua neeb no es koj sim saib pem thaj neeb saib lawv muaj dab tsi coj los tab neeb ne. Ces pog Zam thiaj li saib kiag pem thaj neeb ua cas pom ob daim nyuag nplooj suab nkhaus nkhaus uas yog poj ntxoog muab ua ob niag qaib coj los teeb neeb. Ho saib kiag ob lub qe ua cas yog ob lub niag qe av xwb. Ces pog Zam thiaj li nqa los rau yawg Zam thiaj li tias, Koj txiv, lawv muab li no los xwb as. Ces yawg Zam yeej paub twj ywm lawm, yawg Zam thiaj li tias, Kav liam mas, li koj xwb los zoo lawm os, tsis ua cas. Mas zaj no ces nws kuj yog ib nyuag ntu luv luv li no xwb, tom ntej tom qab ntawd ces kuj tsis paub hais tias mus li cas lawm. Kuv ho muab tham me ntsis rau peb mloog li no. Zaj no los kuj yog ib zaj luv luv thiab xwb. Ces txawm muaj ib tug kwv tij Hmoob mas kuj tsis qhia npe hais tias nws lub npe hu li cas. Ces nws txawm nqa ib rab nyuag phom Hmoob mus laij hav zoov rau puag tim taw roob puag tim ntug zoov tid. Muaj ib koog nyuag hav txiv yeem tsaus tsawv, muaj ib co ntsuag ntoo luaj nkaus caj npab no, thiab ib co hav xyoob tsaus tsaus txij ntua nqaj nthab thiab txij ru tsev ntawd. Ces lub caij ntawd cov noog daj thiab cov noog ncwb mas ntau ntau yam uas tsheej npoj los mus tsaws rau saum tej ceg ntoo saum tej ntsis xyoob xwb os. Ces nws txawm nqa rab nyuag phom ntawd pheej tig saib rau puag saum tej ntsis xyoob ntsis ntoo, xam rau ub rau no saib puas muaj nas noog es zoo tua. Ces nws txawm nres zog, nws txawm xam tig no rau saud. Ces nws rov qab tig los mus saib rau hauv tej hauv paus xyoob, hauv paus nroj, hauv paus ntoo, ua cas pom ib tug dab tsi dub muag zoog khiav ib sab los mus rau pem lub hauv paus xyoob tsaus tsawv ntag lauj. Ua dab tsi ne? Yog tsiaj loj los yog dab tsi los yog qhov muag txaij xwb no lauj. Ces nws txawm mus ze zog ob peb nyuag ruam ntawd, ces saib ces ua cas ib tug niag me nyuam ntxhais hnav ib ce niag khaub ncaws qub qub ntuag ntuag ho pheej ntsia ntsoov rau puag saum cov niag ntsis xyoob mas cov ncwb thiab noog daj mas ya tsheej npoj los tsaws mas nrov zuag zuag xwb ho. Saib mas zoo nkaus li nws tib ncav tib tsuab mas tsis tau cov noog daj ntawd es nws pheej qaub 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 tsob niag xyoob tib plhaw mus ntes tsis tau cov noog ntawd. Ces ub, niag ntawd nim yog me nyuam ntxhais dab tsi ub, poj ntxoog los sav. Ces nws maj mam nyas mus, nws yeej twb rawv nws rab phom ntag no, nws xav zoj hais tias yog tig kiag tuaj ua li cas rau nws ces nws tuav thiab ntag no na. Maj mam nyas mus saib saib yog dab tsi thiab no, ces nws maj mam maj mam nyas mus ces ua cas niag poj ntxoog ntawd tig kiag tuaj saib pom nws ces ub, ua cas tib tug niag qhov muag ntsuj ntsuj lug ho lub niag qhov ncauj me me tag kev ces thaum ntawd ces yawg saib zoj ua cas txawv tag npaum li ces yawg thiaj li qw tawg ntho tias, Ui, koj tuaj dab tsi ntawm koj? Ces thaum ntawd niag poj ntxoog ntshai ces poj ntxoog cia li tig hlo ces tab tom ncaj muaj ib tauv nyuag xyoob ntxhov tsawv thiab ces poj ntxoog cia li chaw nplho ntawm tauv xyoob ntawd ces ua cas pom cov niag nplooj xyoob co nto xwb. Yawg txav zog mus ze zog na, ub, tsis pom tshwm qhov twg, ntuj teb ntsiag moo to li lawm xwb. Ces thaum ntawd ces yawg muab cem cem, yawg muab nto nto txaus ces yawg thiaj li rov qab mus laij hav zoov ntxiv lawm. Zaj no los kuj yog ib zaj luv luv thiab xwb. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd kuj yog lub sij hawm ua tsov ua rog lawm. Ces txawm muaj ib co kwv tij neej tsa Hmoob lawv khiav los mus nyob rau lub nyuag qub zog uas yog zos Naj Ciab, nyob ze rau ntawm sab Phu Npiab ntawd. Thaum ntej mas lub zos ntawd neeg kuj nyob coob tab sis tom qab no neeg khiav khiav mus mus los los, ces kwv tij neej tsa Hmoob tsawg tsawg li lawm. Tom ntug zos kuj muaj ib lub toj ntxas thiab no na. Thaum ntawd ces lawv yeej muaj cov tub rog uas ib txwm ua thab ham los lawm nyob rau hauv lub zos hauv thiab, lawv kuj muaj teeb npiv lawm thiab os. Ces ua cas muaj ib hmo lawv nyuam qhuav noj hmo tag nrho twb tsis tau pw thiab, txawm sim hnov qaib quaj quaj nraum cooj lawm. Mas plis tom qaib thiab neeg nyiag qaib no mas tus qaib quaj sib txawv na. Plis tom qaib no mas tus qaib ceeb thiab tus qaib ntshai mas tus qaib nti kom dim thiab tus qaib quaj nrov heev li. Ho neeg nyiag qaib no mas lawv maj mam tsawv kom tau tus qaib, lawv maj mam rub xwb ces tus qaib thiaj li tsis ceeb ces tus qaib tsuas quaj me ntsis xwb no. Ces mloog ua cas, ua, puas yog tub sab tuaj nyiag qaib los yog dab tsi ne? Ces lawv txawm sawv zom zaws mus kab teeb rau ua cas tsis pom dab tsi lawm, ntsiag lawm. Rov qab tua teeb, nyob mloog twj ywm li ob peb nas this ntawd ua cas tus qaib pheej quaj quaj zoo nkaus li leej twg lauj tus qaib tawm hauv cooj. Ces sawv daws rov qab tib tsom teeb mus rau nram lub cooj qaib ua cas ntsiag to tsis pom dab tsi li. Sawv daws qw qw thiab sawv daws cem cem, ces ntsiag lawm. Ces ib nyuag pliag zoj ua cas rov qab hnov tus qaib pheej quaj quaj li ntawd ces rov qab tsom kiag teeb mus. Tsis pom dab tsi li ces sawv daws thiaj li mus ncig kiag lub cooj qaib ntawd thiaj li mus khob ub khob no phov ub phov no. Ces hmo ntawd lawv rov qab los nyob pem no ces lawv mloog ces ntsiag tsis hnov dab tsi lawm. Ces hmo tom qab thaum yuav tsaus ntuj ntawd ces lawv sawv daws txawm sib sab laj zom zaws hais tias, ua cas pheej nrov nrov li ntawd ne? Ib ntsis peb sim zov saib yog dab tsi, puas yog tub sab tuaj nyiag qaib pob los yog dab tsi ne? Ces hmo ntawd ces lawv sawv daws thiaj li nrhiav ib leeg ib daim lev, ces lawv muaj li plaub tsib leeg khov kho ces lawv muab daim lev kauv lawv tus kheej lawv zaum kiag ncig lub cooj qaib ntag no na. Ces phom los yeej nqa, ho riam los yeej nqa tib si ntag no los ib thaum ntawd. Ces tsaus ntuj zuag xwb ces lawv mus kauv ib leeg ib daim lev ces zaum nraud tos ntag. Nyob mloog twj ywm ib nyuag pliag tsaus ntuj dub nciab zej zog yeej ntsiag zog lawm ntag lauj. Ua cas hnov los phov kuj khuav kuj khuav puag tom ncauj ke los ces ua muaj ob tug uas nyob kiag ze qhov uas nkawd pom ntawd ces saib ua cas los tib tug dub muag zoog los ntag lauj. Luaj nkaus cov me nyuam muaj plaub tsib xyoos ntawd thiab ntag no na. Ces los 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 ces yeej tsis pom hais tias lawv nyob ntawd li no na, rau qhov lawv muab daim lev kauv zoo dhau hwv lawm ces los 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 ces los txog ntua ntawm lub cooj qaib ces txawm ncav kiag mus rub tus qaib ces hnov kiag tus qaib quaj lawm ntag lauj thaum ntawd. Ces ob tug uas pom ntawd kab kiag teeb mus rau ces ua poj ntxoog sav no ces nkawd sawv tsees ces nyob ntawm no lawm poj ntxoog. Ces ua yus cov nyob sab nrad ces nrov voog los ces sawv daws mos ntho tau ces ua tib tug niag mas ua li lawv cov laus hais tias zoo nkaus li niag liab npog muag, cov muaj plaub hau ntev nphws loo nram xub pwg zoo nkaus li tus txiv neej Mas tus ntawd mas nws ib ce plaub txho paug npaum nkaus li cev plaub liab npog muag ntag na, tus ntawd mas tej zaum yog ib tug yawg ntxoog ntag no. Ces lawv muab mos ntho tau npaum nkaus li tub ceev xwm ntes tub sab rau hauv av lawm ntag no na. Ces lawv muab tuav ruaj ruaj yav nrad ces muab tuav khwb rwg nti ces thaum lawv mus zov ntawd lawv yeej xav tias tsam yog poj ntxoog thiab no ces lawv kuj npaj tau ib co niag kua txob thiab lawv thiaj li tsawv nkaus ib teg kua txob ntsaws kiag rau hauv niag poj ntxoog lub qhov ncauj ces ntsim poj ntxoog lub qhov ncauj lauj. Thaum ntawd mas poj ntxoog quaj ib lub niag suab mas txawv tsis txawv yeej tsis tau hnov dua ib tug tsiaj quaj li ntawd li ntag no na. Nws quaj mas tsheb lej, tsheb lej, tsheb lej quaj niag tsis ntxim mob siab li ces quaj niag tsis qab tsis tsuag li thiab lauj. Ib tug kwv tij ntawd rho hlo rab riam xa teb qwb riag rau saum phaj taub hau ua nws tuam tuam ko taw ces loo ob peb teg ntxiv ces tuag kiag ntawd ces sawv daws thiaj li muab txiav tsuag tsuag caj dab, txiav tsuag tsuag caj npab tes taw muab hlais tsuag tsuag ib leeg nqa ib qho rau poj niam me nyuam ua tshuaj tom tsev. Ces dhau li ntawd mus ces cia li tsis pom dab tsi, sawv daws kuj nyob ntsiag to lawm. Thiaj li paub kiag tias ub, li no mas tsis yog tub sab neeg ces yog poj ntxoog los nyiag qaib ntag no na. Zaj no kuj yog ib zaj uas tau tshwm sim thaum xyoo 1978 ntawd. Thaum lub sij hawm peb Hmoob khiav hla los mus rau sab Thaib teb, tab sis Nplog liab thiab Nyab Laj tua tua ces ib co khiav dhau los lawm, tshuav ib co khiav tsis dhau, thiaj li khiav rov qab mus luam Nyab Laj. Ces txawm muaj ib co kwv tij Hmoob lawv khiav rov qab mus nyob rau ib lub nyuag qub zog. Ces txawm muaj ob tug nus muag, tus muam yog tus hlob muaj hnub nyoog li 15 16 xyoo lawm, ho tus nus ho yau zog ntawd, muaj hnub nyoog li 13 14 xyoo. Ces niam thiab txiv kom nkawd sib ua luag es ib leeg ib lub kawm mus khawb qos puag nraum teb coj los noj. Thaum lub sij hawm ntawd tus muam tiav hluas nkauj lawm, ces peb Hmoob khiav khiav tawg zej tawg zos tag, tus muam kho kho siab. Qhov uas nws kho siab no mas twb vim yog hais tias nws tiav hluas nkauj lawm. Ces lawv khiav rov qab los mus luam Nyab Laj los mus nyob rau tej qub zej qub zog ntawd ces tsis muaj ib tug Hmoob tuaj tham nws li. Ces nws kho kho siab, thaum nkawd ob nus muag ev kawm mus khawb qos tom teb ntawd ces nws yeej hais kwv txhiaj kho siab zim taug kev mus. Tus nus cem cem nws hais tias rooj teb no teb chaws tsis zoo, txhob hais kwv txhiaj li ntawd tsis tau luag. Los tus muam yeej tsis tsum li, tus muam yeej hais kwv txhiaj tas zog taug kev mus. Ces hnub ntawd thaum nkawd mus txog tom teb, nkawd mus khawb tau ib leeg ib kawg qos ntawd, los tus muam yeej seev seev tag kev kho kho siab, ces nws yeej hais kwv txhiaj tas zog li no. Ces thaum nkawd khawb qos txaus, nkawd rov qab los rau pem lub tsev teb, ces nkawd txawm los rauv taws ntawm lub nyuag cub tawg ntawd. Nkawd rauv tau taws ces zoo ci qos ces nkawd txawm muab ib leeg ib yav qos coj los ci noj no na. Rau qhov nkawd tuaj ib hnub ces tshaib tshaib plab lawm thiab, ces ci ib leeg ib yav qos noj tag, ces nkawd mam li ev ib leeg ib kawm qos rov qab los tsev. Los tus muam kho kho siab ces nws yeej hais kwv txhiaj taug kev los li thiab no. Ces thaum nkawd rov qab los txog tsev hmo ntawd ces tus muam cia li los ua kub ua no, ua ob peb tug npaws, ces cia li mob li lawm lauj. Mob mob tau ib ob hnub ntawd ces yeej noj tsis tau ib lub mov, yeej sawv tsis tau li. Ces thaum cov neeg tuaj saib ces nws sawv los zaum ib nyuag pliag ib nyuag chim ntawd, mas nws luag nyuj nyav taw tes nki rau puag saum tej tim tej. Nws hais rau lawv hais tias, Ub, muaj neeg tuaj saib kuv lawm os. Ces nws txawm hu hais tias, Ub, koj tuaj saib kuv los los tsev os. Mas nws taw tes nki rau ntawm tej qhov rooj rau puag saum tej ru tsev mas sawv daws ntshai ntshai tag kev li. Rau qhov lub sij hawm ntawd Hmoob khiav mus khiav los, ces cov txiv neeb txiv yaig, cov txawj txawj neeb txawj txawj khawv koob ntawd los yeej tsis tshua muaj li lawm. Ces lawv tsis pom qab yuav ua li cas lauj, thiaj li lam thov tus ub tus no ua me ntsis khawv koob cheb thiab ntiab dab xwb, los tus ntxhais ntawd cia li tsis zoo li. Ces mob mob tau ob peb hnub ntawd ces nws txawm cia li tuag li lawm no na. Ces lawv muab coj mus faus tag nrho xwb no lawm, hmo ntawd kiag xwb. Ces ua cas sawv daws nyuam qhuav pw ntsiag zog li 9 moos 10 moos xwb ntag, ces muaj ib yim nram qab tsib taug ces lawv txawm ua ib lub nyuag cooj qaib yug tau ib tug maum qaib puag ib co me nyuam. Ces ua cas txawm hnov dheev tus maum qaib quaj quaj zoo nkaus li leej twg los muab ntes, ho cov me nyuam qaib mas quaj rau ub rau no, quaj cib cib cauj cauj li. Ces muaj ib tug yawg los laus nyob hauv lub tsev hauv, nws thiaj xav zoj, Ua, tsis yog tub sab tuaj nyiag qaib los ua cas ne? Ces nws tawm plaws los pem no ces nws nthos nkaus ib rab maum txuas mas lawv cov laus thaud mas txawm yog tsaus tsaus ntuj lawm los lawv tej riam tej txuas lawv tso rau qhov twg lawv yeej paub. Tsawv nkaus ib rab maum txuas tawm plaws mus txog ntua nram qab tsib taug ces qw los qw ho cem los cem ces ua cas pom tib tug me me khiav dub lus rau puag tom hav fab lawm ntag lauj. Ces tso plhuav niag maum qaib rau ntawd ces khiav dub lus rau tod lawm ces muaj ib tsob niag ntoo luaj nkaus ncej puab. Tus yawg ntawd los xa teb maum txuas rau tsob ntoo ntawd. Ua cas tseem khiav lawm thiab, yog tseem los mas caj dab tu nrho ntag hos. Ces tus yawg ntawd muab cem cem txaus ces mus saib tus maum qaib ces ub, muab cov plaub nram nrob qaum mas dob tas ib niag thaj, ho cov me nyuam qaib mas maub rau ub rau no quaj cib cib cauj cauj li ces thiaj li muab tus maum qaib coj rov qab rau hauv lub zes thiab txhom cov me nyuam qaib rov qab pov rau hauv lub zes. Ces hmo ntawd kuj ntsiag li ntawd lawm. Ces hmo tom qab kiag xwb no na, sawv daws tseem noj hmo zom zaws, neeg zej zog los yeej tsis tau pw thiab no lauj. Ua cas rov qab loo los hnov kiag ib lub suab zoo li neeg taug kev tuaj mus ntag. Ua cas dhia nrov pauj rau saum qaum tsev lawm ntag lauj. Ces mloog ces yeej tsuj nrov pij pauj pij pauj pij pauj saum qaum tsev ho zoo nkaus li cov qhab tsev mas saj zog saj zog, zoo nkaus li twb yuav dhau los sab hauv no thiab no lauj. Ces tus yawg ntawd npau taws ces thaum lub qhov cub tseem cig cig ces thiaj li tsawv nkaus ib tug tw taws ntev li ib tshim npab no ntag lauj. Ua cas es yuav tsis nyob twj ywm, yuav tuag tsis tuag mus zoo zoo tseem yuav rov qab los thab peb thiab ne. Tawm plaws sab nraum zoov tsawv tus tw taws cig cig ntawd khiav ob lwm ncig kiag sab pem, khiav ob lwm ncig kiag sab nrad ces cem los cem nto los nto ces ua cas hnov dhia ib niag suab nrov pauj rau tom tog tsev ces yawg caum kiag mus txog ntua tod khiav dub lus rau puag tom txoj kev mus rau puag tom ntug zos ces yawg npau taws yawg thiaj li muab niag tw taws ntawd cuam lawv qab mus ua nws pom txim taws cig liab pliv rau puag tom ncauj ke tod ces hmo ntawd ces ntsiag li ntawd mus. Ces dhau li ntawd ces cia li tsis pom los phov, tsis pom los thab, tsis pom los ntes qaib lawm no na. Zaj no los kuj yog ib zaj luv luv thiab, tab sis ib nyuag tom qab no thaum xyoo 1980 ntawd, ces txawm muaj ib co kwv tij Hmoob lawv khiav rov qab mus nyob rau ib lub nyuag qub zog uas yog lub zos Pob Tsuas Daj. Lub zos no mas kuj yog ib lub zos qub qub Hmoob yeej nyob puag thaum xyoo 1940 ntawd los lawm os. Ces lub caij ua tsov rog ntawd ces neeg nyob tsis tau, neeg pheej khiav mus mus los los thiab no na. Ces neeg tsawg tsawg thiab neeg yeej tuag tuag heev li ces muaj ib lub nyuag toj ntxas nyob tsis deb ntawd thiab muaj muaj poj ntxoog kawg li no. Ces lawv mus nyob lub zos ntawd ces txawm muaj ob niam txiv nkawd mus luaj tau ib daim nyuag teb tsis deb pes tsawg. Nkawd muaj ib pab neeg me nyuam li peb plaub leeg ntawd. Cov ces kuj loj me ntsis lawm tab sis kuj tseem pab tsis tau tau niam thiab txiv ua teb ho tshuav ib niag yau muaj li ib xyoos ntau mus mus taus kev ntawd. Ces niam thiab txiv hais tias, Nej ua tsis tau teb ces nej nyob es zov tus me yau no wb mus ua teb. Yog muab hais li ces lawv daim teb ntawm lub tsev teb ntawd ces tej zaum kuj yog ib daim teb qub los yog kuj yog ib thaj nyuag teb tab sis mas tsis loj pes tsawg ces ntshe ob niam txiv ho mus luaj rau ib phab nyuag hav ntab plaws sab tid ua teb rau sab tid thiab ces lub nyuag tsev teb ho nyob rau ib nyuag qho deb lawm. Ces kom cov me nyuam hlob saib tus yau ntawd no na. Ces ob niam txiv mus ua teb ces muaj ib hnub ntshe cov me nyuam hlob tsis nco qab saib ces tus yau ntawd txawm taug txoj kev ntawd raws txoj kev ntawd mus rau sab tid yuav mus rau tim niam thiab txiv no na. Ces ub, tsis paub mus tog twg ces ua tawv tws tawv tws xwb ces cov hlob ces tsis nco qab saib ces xav ntshe niag yau ntawd raws kev mus rau tim niam thiab txiv lawm thiab no los mas. Ces poj ntxoog los mus cug nraub qaum lauj. Ces niag me nyuam ntawd tsis paub ces xav tias ntshe yog cov hlob cug nraub qaum ev xwb no ces nws cia li khawm nkaus ces poj ntxoog ev hlo lawm lauj. Poj ntxoog muab ev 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 mus puag nram kwj ha lauj. Ces ib hnub ntawd ces cov hlob yeej tsis paub li, xav tias ntshe nws taug kev mus rau tim niam thiab txiv xwb ho niam thiab txiv los rau rau siab ua teb ces yeej xav hais tias ntshe cov me nyuam nyob tag tim tsev thiab sawv daws yuav ib tug yuav saib ib tug thiab no na. Ces ua teb hnub qaij lauj, tshaib plab ces rov qab los rau tim tsev teb no los noj su no lauj. Thiaj li nug cov hlob hais tias, Ua li es me ab ntxawg ne rau twg lawm? Ces lawv mam li tias, Ab, xav tias ntshe nws taug ko taw tuaj tim neb lawm no. Ces ob tug laus mam li nco txhawj ces mam li tig zoj zeeg, sawv daws mam li tig nrhiav lauj, nrhiav tag daim teb ntawd los tsis pom ho, nrhiav thoob qab teb rau luag teb tom ntug teb los tsis pom tus me nyuam nyob qhov twg, qw qw hu hu los tsis hnov teb, tsis hnov me nyuam suab quaj lauj. Ces thaum ntawd ces ob tug laus ces ua plhu tuag tag, muab cov me nyuam tsawm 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 txaus los nrhiav tsis tau tus yau thiab ces nyuaj siab dhau lawm tsis pom qab yuav ua li cas lauj. Nrhiav tag ob ntu kev no tsis pom mus txog qhov twg li ces rov qab loo los rau puag nram zos no ces los hu kwv tij sawv daws muaj pes tsawg leej nyob hauv zos ces yeej thov tag nrho sawv daws li ntag kom mus sib pab nrhiav no na. Ces lawv yeej nqa nruas neeb nqa riam nqa txua nqa qw ces ntaus nruas nphi nphi npha npha nphi nphi nphoo nphoo ho coj dev tom ua tsis ua tsaug tuaj mus no. Ces tuaj txog puag pem teb ces qw qw hu hu ho ntaus nruas neeb li ub li no ces nrhiav nrhiav nrhiav. Thiab lawv cov laus mas lawv paub ib qho hais tias yog me nyuam ploj li no mas nyob tsam yog poj ntxoog muab coj lawm. Ces thaum poj ntxoog coj mus li ntawd mas poj ntxoog yeej yuav coj mus raws tej nyuag kwj ha kwj deg, tej nyuag ntug dej mus, mus dawj roob ris mus dawj cua nab rau noj no na. Mas cov roob ris ces poj ntxoog muab hu ua plab qaib ho cua nab ces poj ntxoog muab hu ua zaub tsib no. Ces tsis tau lauj, nram qab teb ces muaj ib tug nyuag kwj deg puag nram kwj ha lawm ces sawv daws cia li tias peb sim mus taug tus kwj ha nrad seb puas pom no ces lawv khob nruas neeb nphi nphi nphoo nphoo ho tus uas qw li cas los muaj suab dev mas tseem ua tsis ua tsaug mus ces phov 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 qw cuag cas mus ces mus mus txog puag nram qab deg ces niag me nyuam mus nyob tib tug tshaib tshaib plab ho quaj txuj txwv saum ib lub nyuag pob zeb, ho muaj ib kab niag cua nab qhuav qhuav nyob saum pob zeb ho muaj ib niag roob ris twb muab dawj tag zoo nkaus li roob ris ntawd tseem ntub ntsuav. Ces thaum lawv qw thiab lawv khob nruas neeb coj dev mus ces neeg phov cuag tsi khob cuag tsi mus ces ntshe niag poj ntxoog hnov poj ntxoog nyuam qhuav khiav tso plhuav niag me nyuam ntawd khiav rau puag nram qab deg los yog khiav qhov twg lawm xwb no na. Ces lawv mus txog ces mam li mus tsawv nkaus tus me nyuam puag nqa los ces tus me nyuam twb tshaib tshaib plab mas tus me nyuam mas quaj tas zog quaj tsis taus li lawm no na. Es nej cov uas nej nyiam nyiam mloog cov dab neeg poj ntxoog no ces tej lub sij hawm kuv kuj tsis muaj tej zaj kom ntev loo rau peb mloog ua ke. Es kuv muab cov luv luv li no coj los tham sib txuas rau peb mloog ua ke lom zem xwb. Vam thiab cia siab tias nej sawv daws yuav muaj txoj kev lom zem xauv npo thaum pib los mus txog rau thaum xaus no. Peb mam li sib ntsib dua rau lwm lub sij hawm.